Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidis sadat bil bidayati wan nihayat khalifatillah fi khazainil ardi was samawat wa ala alihi wa sahbihi madamat sadat wal ghadat salatan tabtahu lana biha abwabal khairati was sa'adat fi darid dunya wa fi daril ma'ad wa barik lana biha fi ilmina wa fi rizqina wa fi awladina wa ala ikhwanina minal mu'minin wal mu'minat wal muslimin wal muslimat أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات بلي الحسنة وخلدي الحاجة قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Mujibatul ghusli, perkara yang mewajibkan mandi, halaman 6. Jadi mandi ini secara garis ganal terbagi dua, ada yang disebut mandi wajib. Maka mandi wajib ini ada penyebabnya dan ada rukunnya. Nah, ada juga mandi yang hukumnya kada wajib, sunnah. Bahkan ada yang hukumnya mubah. Nah, yang sunnah itu kayak mandi hendak tulak ke masjid hari Jumat, itu sunnah hukumnya mandi itu. Mandi hari raya itu sunnah. Nah, ada juga mandi kambang misalnya. Nah, itu tuh terserah aja hendak mandi kambang berapa ribu kambang, itu terserah aja itu kada termasuk hukum yang wajib atau sunnah, mubah aja itu terserah. Mandi karamas misalnya, nah terserah aja itu. Tapi bilanya kita mandi walaupun kada mandi wajib, kita niatakan untuk supaya kita tadi bersih, dapat pahala. Nah, itu. Jadi sebab kebersihan sebagian daripada ciri orang beriman. Nah, jadi bila kita mandi walaupun kada mandi wajib, niatakan sagan membersihi badan tadi, karena kebersihan itu diketujui oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, itu niatnya. Lalu yang mewajibkan mandi ini di sini dipadahkan mujibatul ghusli, bermula perkara yang mewajibkan mandi itu sittatun, ada 6. Nah, jadi bila salah satu dari yang 6 ini ada, maka orang tersebut wajib mandi lah. Setelahnya tuh, pertama dulu, kenapa disebut wajib? Karena kada kawa kada digawi. Sebab bila kita belum mandi lagi lalu kita sembahyang, sembahyangnya kada sah. Nah, maka disebut wajib tuh. Bila menjapai Quran haram, belum mandi wajib, Bang. Nah, itu maksudnya, maka disebut wajib narannya. Pertama, ilajul khasyafati. Nah, ilajul khasyafah, memasukkan khasyafah itu bahasa orang wihini hilim, bahasa orang bahari kepala butuh. Nah, itu. Jadi bila memasukkan kepala butuh fil paraji, pada kemaluan perempuan, masuk sempurna kepalanya, keluarkah air maninya, kadakah, maka yang memasukkan dan yang dimasukkan wajib hukumnya mandi. Yang dimasuki itu wajib hukumnya mandi. Jadi yang laki wajib mandi, yang bini-bini wajib mandi, yang bininya wajib mandi juga. Tapi sudah sempurna sakapalaan tinggalan. Nah, amunnya separuh kepala aja belum wajib mandi lagi. Separuh kepala, sekalinya kepalanya panjang seini, separuh kepala tuh sudah yang mangga sudah. Cuma tuh di luar normal, Bang. Nah, jadi bila kepalanya, ingat kepalanya tuh tinggalan, sudah hilimnya wajib mandi dah. Keluar kah, ada keluar kah maninya, wajib mandi. Nah, apabila ingat separuh atau seperempat lah, kada wajib mandi, baik laki-lakinya maupun perempuannya, baik hubungan itu secara sah dari pernikahan maupun dari perjinahan. Nah, baik si laki-laki tadi yang dihantamnya tadi kambing betina. Nah, apakah timbul melihat kambing pina asa penasaran, tariknya ke padang taga. Ditongkihnya si kambing tadi, kambing kada wajib mandi. Nah, yang laki-laki itu wajib mandi. Nah, itu pun bila yang kepalanya tinggalan, kepalanya tinggalan. Amun batangnya pun tinggalan begini
Ingat kepala aja sudah wajib, tapi mun separuh kepala belum lagi. Nah kayak tadi nih menukih kambing tadi, ingat separuh mamuk kambingnya, nah kada wajib mandi. Nah ini tuh kebalikannya pulang. Nah bini-bini takai berabah maka kada berjawat. Nah di belakang rumah kebun, oh jeba angin nyaman, lalu sapi, masa sapi laki pulang. Aja sapi laki ini biar patuanan tetap aja joko tongkeh aja coba. Nah tongkihnya oleh sapi. Nah siapa yang wajib mandi? Yang bini-bini tadi. Sapinya kan wajib mandi. Nah walaupun kada keluar air maninya tetap wajib mandi. Paham itulah. Nah itu maksudnya ilajul khasyafah. Tuh hak lah khasyafah. Haknya berarti satu. Bil faraji. Satu dulu wajib mandi itu. Baik hubungannya sah maupun hubungan perjinahan. Yang kedua wa khurujul mani. Nah keluar air mani wajib juga mandi, baik itu orangnya tuha ataupun orangnya anum, laki-laki perempuan, bila keluar air mani wajib mandi. Nah walaupun air mani pertama dalam hidupnya, misalnya umurnya 10 tahun kan, di atas 9 tahun boleh jadi keluar air mani, laki-laki maupun perempuan, baik dalam keadaan guring keluar air maninya, baik dalam keadaan malamun, baik dalam keadaan kada sadar, bila nintuh mani wajib mandi. Nah mau ngut misalnya aja mencangangi tunggul janganginya palihatnya putri Indonesia. Nah, sakalnya keluar air mani wajib mandi. Nah, baik itu orangnya anum atau tuha. Nah, cuma mani tadi ada ciri-ciri kriteria semalamnya. Kalau 3 salah satunya, bila salah satu yang 3 itu ada, mani itu. Pertama, keluarnya rasa nyaman. Nah, atau kada rasa nyaman, tapi yang keluar tadi baunya bau putih hintalo. Nah, iya tuh. Atau rasa nyaman kada, putih hintalo kada, tapi keluarnya tadi kayak mencurat-curat. Nah, iya tuh. Nah 3 cirinya, amun ketiganya ada sempurna sudah kalam, pasti itu mani. Mun salah satunya aja ada sudah mani, apalagi mau 3-3-nya. Nah jadi siapapun bila keluar air mani wajib mandi. Bila inya pertama kali keluar mani pertanda balik narannya, pertanda balik. Nah itu walaupunnya kada berhubungan tadi lah. Nah 2 sudah. Wal haidhu, yang ketiga haid. Nah ini khusus perempuan ya, haid wajib mandi. Wan nipasu, yang keempat nipas wajib juga mandi, tapi haid dan nipas ini wajib mandinya setelah tiis darahnya, setelah selesai cakap haid kan biasanya seminggu. Nah nipas ini biasanya 40 hari, biasanya golipnya atau kebiasaannya. Bila sudah tuntung tiis hanyar wajib mandi. Amun haidnya masih hanyar 2 hari, padahal seminggu biasanya 2 hari mandi. Nah bila inya berniat mandi wajib haram hukumnya. Mun handaknya mandi kambang boleh aja, mandi keramas boleh, mandi 9 silakan. Nah yang kada boleh itu berniat mandi wajib, kada boleh amunnya masih haid atau masih nipas. Nah pahamilah. Jadi jangan asal-asal mandi aja. Yang haid mandi berniat belum tuntung kada boleh, tapi jangan juga kada pemandian. Haid misalnya seminggu kada pemandian, sebertaan tertular corona gara-gara sini kada mandi. Jadi mandi juga, cuma mandinya jangan mandi wajib niatnya, tapi mandi bebersih biasa, mandi supaya segar. Boleh aja mandi, ada apa? Jangan kada boleh mandi aja, tuntungan haid dulu aja, jar siapa? Jadi nyawa. Boleh aja mandi. Wal wiladatu, ini yang kelima. Nah imbah baranak, wiladatu imbah melahirkan. Nah, wajib juga mandi, cuma ini diperhatikan, imbah melahirkan langsung jauh mandi langsung ya, sebab bila imbah melahirkan langsung mandi hadang dulu. Apabila imbah melahirkannya disambung dengan keluar darah nipas, jangan mandi dulu, tuntungan nipas dulu. Nya ada orang yang imbah baranak sekalinya bersih,
nipasnya itu sekejap mata aja kan, kalau nipas sekejap mata sekalinya cep ya sedetik aja itu ampih bersih nipasnya langsung. Berarti kan model kayak imbah beranak aja itu darahnya kada karasaan nipasnya, nah hanya boleh wajib mandi. Artinya kan darah sudah tiis juga sudah. Atau misalnya kada ada bani nipasan, misalnya imbah beranak kada ada darah nipas keluar, hanya wajib mandi. Amun imbah beranak sekalinya disambung dengan darah nipas keluar, jangan dulu mandi. Nah, sebab bilanya mandi haram hukumnya. Bila mandinya niatnya mandi wajib. Amun mandinya mandi kambang, mandi harum, mandi bersampo, itu boleh aja nih entah. Kada masalah. Kalau bang misalnya beranak tuh 40 hari kan hadang nipas diis, kada pemandian omah. Laki melihat anak bebini pulang, laki akhirnya. Hah, kada pemandian. Nah, mandinya bang kayak apa? Cukup sekali aja. Walaupun imbah beranak disambung sekalinya lawan nipas, nah ya kalau dua sebab naranya mewajibkan mandi nih, gawiannya tetap satu kali mandi aja, jangan 2 kali mandi. Saja aku mandi karena imbah beranak mandi, betul mandi pulang saja aku mandi karena imbah tiis nipas mandi. Nah itu kada kayak itu, cukup aja aku mandi fardu karena Allah, tutup cukup segitu dah. Aku mandi wajib karena Allah, boleh niat nang kayak itu. Aku mandi wajib karena Allah, selesai dah. Walaupun sebab-sebabnya itu tak kumpul ke 6-nya misalnya, ada mungkin mah tak kumpul ke 6-nya bisa lah, mungkin misalnya ini contohnya, nah orangnya ini ujar dokter nyawa jangan kemana-mana lah, masalahnya nyawa ini 9 bulan tuha sudah anak beranak, diamnya di rumah, punya paling sejam 2 jam melahirkan, datang yang laki, nah, yang laki ini lawas sudah aku perai kertahwa yang korban di Bangkok ada sasar saya dipaksanya ditungkihnya oleh yang laki. Nah, masuk kada ilajul khasapah sudah masuk, maka masuk sampai kalau kabik baterainya pulang. Nah ayo wajib kada mandi walaupun kada keluar, sekalinya keluar aja yang pun bini yang benar tadi. Nah 2 sebabnya, pertama masuk, yang kedua keluar mani, baik laki-lakinya maupun perempuannya keluar mani juga. Nah wajib 2 sebab sudah. Sekalinya beranak iman itu hanya bebiam macul senjata laki langsung beranak. Wah mudah kayak dipikat dia tuh langsung beranak. Nah itu caranya supaya mudah keluar. Ada usaha minta banyu penungsor itu aja keluarkan langsung abah aja keluar karena menyasar abahnya. Nah 3 kalau beranak sekalinya disambung lawan nipas lalu jadi 4 sebabnya wajib apa? Sebab wajib mandi 4 tuh. Tuntung tiis nipas mandinya cuma sekali niat dan 1 kali gawi mandi saja. Nah pahamilah. Nah niatnya aku mandi wajib karena Allah. Nah itu paling mudah. Yang ke-6 wal mautu. Nah ini kata kau mandi seorang. Ini wajib juga mandi, bilanya mati wajib mandi cuma dimandiin. Nah itu kada kalau mandi seorang, kalau kecuali ada si Ahmad Al-Badawi yang menyusun salawat An-Nuril Anwar Wasiril Asrar Watilkil Abiyar, itu mandi seorang sih dia. Itu orang wali pang ada keturuti, mun kita bukaan orang. Jelas saya itulah. Nah, furudul tadi itu sebab-sebabnya. Nah, sekarang rukun mandi. Jadi ada sebab yang mewajibkan kita mandi, ada rukunnya. Rukun itu gawian mandinya tuh nah kayak apa? Furudul gusli, rukun-rukun mandi. Fardu-fardu mandi. Nah, furudul gusli bermula segala rukun mandi atau fardu mandi isnani ada 2. Nah 2 aja lah. Nah cuma sebelum menggawi yang 2 ini kita perhatikan dulu banyunya suci mensucikan. Di batang tubuh kita menggawa dilihati dulu jangan sampai ada najis. Jangan sampai ada takapit di ketiak gula 1 kilo misalnya, jangan, karena merubah keadaan banyunya itu timbul manis banyunya. Nah imbah itu pulang hindi plus dilihati, koyo segala macam di pipi burit mungkin ada koyo ke apakah, nah dilihati. Nah itu sesuatu yang kira-kira menghalang banyu sampai ke kulit itu diperhatikan dulu nih, gatah kah apakah, bila pino tabal gatah di sini, nah itu dibuangi dulu dengan minyak gas, nah, atau minyak lamak kata sarahai. Nah buangi, bila ada mau jual segala minyak ludahi terus
Nah hilang tuh dapatnya ludah. Apa seminggu kan bisa ke gigi sih Den. Nah jadi sudah kira-kira kada ada banyu, kada ada sesuatu yang menghalang banyu sampai ke kulit, kada ada najis, banyunya suci mensucikan. Nah terpenuhi syarat sudah, syarat sahnya narannya. Nih. Nah lalu setelah itu kita gawi pardu-pardunya. Yang pertama rukun mandi atau pardu mandi an-niyatu, niat. Nah niat yang pemulaan. Niat ini kada inilah membedakan mana mandi wajib, mana mandi biasa, yaitu niat. Yang lainnya tuh sama. Yang membedakannya tadi niat. Bila ada niat aku mandi wajib, nah berarti itu termasuk rukun narannya. Nah ini bebas, kada kayak kita berwudu kan mandak niat di wilayah muha. Sedangkan mandi wajib ini mandak niatnya ketika kita menyentuhkan banyu tadi tasarah aja, waktu di tangan kah, waktu di batis kah banyu di situ berniat, waktu di muha kah, waktu di bahu kah, kanan bahu kiri tasarah aja. Bejuntai-juntai batis pian di sungai, nah sambil tenggelam batis berniat pian aku mandi wajib karena Allah, sah sudah. Dari mulai imbah berniat maka banyunya itu nah banyu untuk mengangkat hadas sebenarnya. Nah, walaupun mandak niatnya di batis, tapi waktu itu sudah banyalam lawan banyu. Nah amunnya kada bersentuhan lawan banyu pian berniat itu cita-cita ya, kalau bersentuhan dulu lawan banyu lalu berniat. Nah kada mesti harus yang sayoko ya pas banyu di tangan sayoko ya banyu bebiak kada usah, hantam dulu ke banyu dulu nih cak ibarat keran tuh nah tanah tangan bila sudahnya bersentuhan lalu kita berniat. Nah kayak itu caranya kada sayang sayoko ya maimbayakan tuh kada mesti harus diimbai-imbai nah kayak itu berdahulu aja banyu cak ibarat keran tuh lah. Nah mengalir sudah di dahi hanya kita berniat sahajaku mandi wajib karena Allah. Kada usah yang di banyunya leh saya kok aja biar banyu yang itu kena bisa was-was kada kayak itu maksudnya. Alirakan aja dulu ketika banyu mengalir langsung berniat. Nah imbah yang berniat waktu mengalir itulah dihukumi mengangkat hadas besar narannya, paham itulah. Nah cuma walaupun tarsarah kita di mana mengandak niat tapi ada kesunahannya. Nah kesunahannya itu mengandak niatnya tadi di kepala. Nah ketika membasuh kepala di situ kita berniat. Nah maka mandinya tadi kepala dulu yang dibasahi, jangan jadi juga kepala dibasahi tapi langsung tak ke badan. Nah, itu jangan, kepala dulu. Jadi model kayak kita berdongkong tuh, nah cuma kepala dulu kayak itu nah jadi kepala dibasahi dulu. Jadi kepala aja yang basah, banyunya kada mengalir ke tubuh. Amun kita nang kayak ini kepala dibasahi, ya kalau kepala dibasahi tapi mengalir ke tubuh, nah itu salah nang itu. Mun salah haram kada juga pang. Oh jam 4 lalu cengeng kada apa. Kada salah juga, kada yang salah haram tuh ada. Nah cuma kada dapat kesunahan lah. Jadi kepala dulu, banyunya jangan kena badan. Nah waktu membasuh kepala tadi di situ kita berniat. Apa niatnya? Aku mandi wajib karena Allah. Karena Allahnya hukumnya sunat aja, aku mandi wajib selesai. Aku mandi wajib. Nah 3 aja. Aku mandi wajib. Mun aku mandi aja pang kada sah. Mun aku wajib aja kada sah juga. Napa aku wajib? Nah, aku mandi wajib. Amun bang mandi wajib aja. Nah kada sah juga. Tertinggal akunya. Siapa yang mandi? Nah, aku mandi wajib. Nah 3 itu yang wajib ada di hati ketika banyu tadi bersentuhan di salah satu anggota tubuh kita. Nah sentuhakan berdahulu andak niat di hati. Nah itu caranya supaya jangan was-was dah. Kepala dulu basuh aku mandi wajib karena Allah. Nah sunnah kita mengekalkan niat tadi. Jadi niat tadi ketika imbah tuntung kepala dibasuh sudah berniat di situ, lalu kita hendak membasuh bahu sebelah kanan pulang tuh caranya. Sunnah aja masih kita hadirkan niat tuh di hati bahwa aku ini mandi wajib, walaupun yang dibasuh sudah wilayah sebelah kanan, walaupun sudah berniat tadi di kepala, tetap disunahkan menghadirkan niat mandi wajib tadi waktu membasuh sekujur tubuh. Imbah tuntung kepala 3 kali liput sudah hanyar yang sebelah kanan. Nah sekali sambil digusuk-gusuk dirasakan. Bila banyunya banyak nyaman aja langsung keran, kada betah mustamal lagi. Kalau banyu sedikit bila kita membasuh, nah itu jangan langsung diangkat, gak akan diputarkan dulu kita.
Bila banyunya banyak bebas saja kata bapak, apalagi kerannya kalau nggak betah lagi. Bila sudah sebelah kanan tuntung, jangan langsung ke sebelah kiri, tunggu 10 detik dulu. Tuh 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, hanyar ke sebelah kiri. Nah, apa gunanya menunggu nih tuh supaya uap kan kepala dibasuh di lawan banyu, uapnya turun ke batang tubuh, uap panasnya tuh. Nah, disimbur sebelah kanan, minggirnya ke sebelah kiri, lalu hendak keluar. Nah, 10 detik itu menunggu uap panas itu keluar dulu. Nah, imbas sudah keluar, hanyar pulang dibasuh di sebelah kiri ini 3 kali. Amun kita langsung dari awak langsung seluruhnya, ya tokuhup uap itu di batang tubuh, ya penggeringannya kita. Nah, ini tuh. Bahkan bisa yang stroke tuh, gara-gara imah mandi keluar WC stroke, karena misalnya dari perjalanan jauh, awak masih panas, mandi langsung banyu tokuhup uap nih. Nah, itu ada kejadian yang keluar dari kamar mandi stroke sih, Den. Nah, ini itu caranya kayak itu. Jadi kepala 3 kali, kepalanya dulu sebelah kanan 3 kali, sebelah kiri pulang 3 kali. Tapi sebelum memulai sebelah kiri 10 detik dulu. Tik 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 tik. Nah, itu tuh dari guru sekumpul tuh kayak itu. Nah, itu caranya. Nah, niatnya Pang terserah aja kita hendak mandak niatnya di mana. Cuma yang sunnahnya tadi di kepala tadi. Yang kedua, nah ini pulang membedakannya antara mandi wajib dengan mandi biasa. Yang kedua, rukunnya nih, ta'mimul badani bil ma'i. Merataakan, ta'mim itu merataakan ke seluruh badan bil ma'i dengan air. Mun kita mandi biasa, ibarat katiak ada basah ada Bapak kada kena banyu. Tapi mun mandi wajib seluruh tubuh nih kena banyu. Apalagi mun lamak lah, lilipatan itu nah. Lilipatan parut, mun berduduk aja terlipat tuh bisa ada basah, berdiri dulu. Nah, supaya terbongkar di sini nah. Nah, betul pulang di bawah lintuhut, lilipatan segala macam. Ini nih yang kepala nih, yang kepala butuh nih. Nah, ini nah dibuka sedikit, simbolon banyu, jadi masuk sedikit banyunya di muntungnya sedikit. Jangan terlalu buka. Baku ciak nih sedikit aja. Nah, itu. Betul baterainya pulang di enulon banyu juga. Puji bujur kadakawa kita kayak mandi biasa nih tuh, sebab ini mandi wajib Bang. Rukun mandi wajib yang pertama berniat, caranya terserah kita tadi di mana mendak niatnya ya, kalau cuma sunnahnya di kepala. Nah, rukun kedua meratakan air ke seluruh tubuh, bahkan seluruh rambut yang tumbuh di tubuh kita tadi wajib basah. Nah, hidung ini kan hidung kan nih, hidung tuh bagi 2 lah batasnya, ada yang ke sini bagian dalam, bila banyu sampai ke sini rasa lamas. Ada yang ke bawah, bagian bawah ini wajib kena banyu. Bagian ini bagi 2 nah. Bila ke sini ada wajib kena banyu, bila ke bawah sini wajib kena banyu waktu mandi wajib. Nah, hidung segala macam. Maka caranya tadi gunakan kelingking kiri, masukkan banyu sambil bersih itu. Nah, kayak itu caranya. Busakan, nah itu. Jadi seluruhnya luang meluang periksa karena banyu, wajib karena banyu. Nah, banyunya tadi suci mensucikan, dan bila banyunya sedikit hati-hati jangan sampai musta'mal. Kayak apa caranya? Bila tangan kita menyentuh ke sini itu gak akan, jadi jangan dilepas-lepas gini, langsung aja simpul dulu. Nah, itu bila hendak dilepas basa pulang banyu yang hanyar. Itu bila banyunya sedikit. Mun banyunya banyak bebas saja, ada masalah. Kada perlu yang kayak itu. Jelas saya itulah itu tata cara mandi wajib. Nah, 2 perkara ini nah wajib digawi. Imbah tuntung nang kaya itu hanya hendak bersabun. Nah, bersabun, bersampo, apa-apa terserah bianai hendak berjamu ke mandi. Saya aja situ terserah. Nah, masing-masing aja hendak belulur ke jualan lulur bahaya lulur segala macam terserah aja. Yang penting mandi wajib sudah. Nah, misalnya Pang tadi waktu kita hendak mandi wajib tadi teh lah, waktu hendak mandi wajib nih misalnya kan orang haid biasanya sering terjadi bibinian nih, waktu haid kan mandi tetap disarankan tapi walaupun kada mandi wajib. Kalau mandi wajib hukumnya haram karena belum tuntung haid, tapi mau kada mandi kan benar kada nyaman awak ya kada mandi semingguan misalnya lalu mandi. Nah, ada pada pribadi seorang perempuan bilanya mandi rambutnya tuh rontok, atau kadang mau koyah mandi juga ya berabah-rabah rontok, padahal belum lagi mandi wajib.
Nah itu terjadi pada perempuan ya, kalau biasanya gitu. Nah lalu dikumpulkannya rambutnya tadi segan dibawanya mandi. Nah apa hukumnya ninto? Sunnah kada wajib. Nah hukumnya sunnah itu hanya bagian dari adab narannya kada wajib. Jadi kada usah mudah kayak mencari mana rambut kata di ujung situ lah mencari aja. Setengah hari mencari rambut aja no. Di sini aja kumpulkan. Nah itu kada wajib jon itu. Nah itu bagian dari adab aja. Nah kada wajib. Sebab kenapa kada wajib? Sebab yang wajib sembahyang itu batang tubuh kita yang kau bergerak nih. Nah, maka seluruh batang tubuh kita yang masih yang kau bergerak nih dan seluruh anggotanya yang masih simpun di badan kita yang menghadap ke Allah Ta'ala atau sembahyang, itulah yang wajib mandi. Sedangkan rambut yang sudah terpisah tadinya kada tempat lagi menghadap Allah Ta'ala. Jangankan rambut, tangan aja bila sudah terpotong, kita rokoknya kada kompat rokok, lain lagi kisahnya. Jadi yang mana yang wajib mandi? Yang ketika menghadap Allah Ta'ala sembahyang, itu yang wajib mandi. Dengan rambut tadi pangnya ada menghadap lagi, terpisah sudah dari batang tubuh kita. Nah itu hukumnya. Cuma ujar Imam Ghazali dalam kitab Ihya lah, diterjemahkan oleh Syekh Abdul Somad Palembang dan kita Syekh Sadikin ada, dan kitab Bidayah ada, adabnya dikumpulkan itu. Tujar Imam Ghazali. Cuma kalau dalam itu adab aja, dalam hukum fikih kada wajib. Dalam hukum fikih artinya jangan sampai kita mukanya berlebihan juga, terlalu mencari benar lalu jadi pikiran benar, kada apa-apa nih tuh. Nah 2 sudah rukun mandi ya kalau. Jadi bisa ada orang bertakun berapa rukun mandi? 2 aja. Sampai kada hafal yang 2 ini liwar benar. Pertama baniat, yang kedua meratakan air ke seluruh tubuh. Nah tapi syarat-syaratnya diperhatikan, banyunya suci mensucikan tadi. Kada ada yang menghalang ke kulit. Apakah misalnya pang tato ya, ada kalau orang bertato ya kalau menghalang ada ke kulit. Nah tato tuh kalau orang perhatikan ada 2 jenis lah. Ada tato yang titikapan aja ya, kalau kawa dihilangkan. Nah amun tato yang betikap itu tuh dasar menghalangi banyu ke kulit, maka itu wajib dibuangin dulu. Tapi ada tato yang asli, yang permanen, ada betikap. Nah itu kayak apa nih tuh? Nah nih tuh menurut penelitian tato yang asli ini tuh sudah tenggelam ke dalam kulit tadi. Nah, kada di permukaan kulit tapi tenggelam ke dalam pori-pori. Nah berarti sedangkan banyu mandi wajib atau banyu segan baudoni itu kan wajib menyentuh atau meratai kulit, permukaan kulit, bukan ke dalam kulit tadi. Nah maka tato yang asli, orang bertato yang asli itu gambar yang waluh misalnya di sini, nah ya bertulisan pulang waluh rabah aja. Nah tapi asli tato yang permanen itu kada menghalangi banyu ke kulit, karena kada menghalangi sah aja mandi wajibnya. Malah yang bisa menghalangi itu tato-tatoan tadi, yang tikap-tikapan tadi, itu ada plastiknya segala macam ya, kalau itu bisa menghalangi. Itu murni aslinya ada menghalangi. Nah jadi orang bertato yang asli sahlah mandi wajibnya, sah. Wudunya pang bila tatonya di tangan sah, ada wudunya sah. Nah mungkin aku bertato aja bungol. Ini perkara sah atau kada sahnya. Mun gawian bertatonya tuh haram. Paham lah, kita nih bertato haram hukumnya, sebab dilarang. Bertato itu dilarang. Paham ya lo lah. Kalau pang pin mendengar kayak tadi salah paham kena. Nah maka itu aku tato aja di batang gambar naga, di batang gambar naga bertato. Ayo. Sebab sah aja mandi wajibnya. Nah gawiannya itu memang haram. Nah epik depannya tadi, nah kada menghalangi air ke kulit asal wujud asli tato, sebenarnya tenggelam ke pori-pori itu. Jelas saya itulah. Nah amun mahilangkan tato bang aja, disuruh kah aja. Nah lihat dulu bila kawa dihilangkan, tapi bila kita hilangkan memberi mudarat, kada usah, kada apa-apa, biar aja. Nah itu masalah apa tadi? Mandi wajib tadi, pahamnya sudah lo kira lah. Karena bila ada paham silahkan bertakun. Kata kaina yang bisa.
Jadi bila ulun hendak bulik teu bila takun kawai jadi nu dodok bila kada mangawai berarti ada pertanyaan langsung masuk aja nge. Kayak itu tipnya. Kada mangawai berarti kada ada pertanyaan. Syurutul wudu. Nah, syarat-syarat berwudu ini penting juga nah. Syarat-syarat berwudu. Syurutul wudu'i asyaratun. Syarat orang berwudu itu ada 10. Pertama al-islamu, Islam. Jadi bila orangnya kada Islam berwudu sahlah, kada sah. Yang kedua tamyiz, umur sempurna 7 tahun. 1 dan inya paham membedakan baik dan buruk, tamyiz sebenarnya walaupun belum balik. Jadi kalau ada orang umur 5 tahun berwudu tetap pada sah walaupun bujur gawiannya tetap pada sah. Sahnya tadi minimal umur tamyiz. Hanya sah jadi kita. Bila sah ada pahalanya. Yang ketiga wan naqa'u anil haidhi wan nipasi. Nah, yang ketiga naqa'u. Nah ini nah yang tadi penjelasan di atas tadi. Naqa'u artinya sudah tiis, sudah bersih, sudah suci anil haidhi dari haid wan nipas. Itu syaratnya berwudu. Berarti sama kayak mandi wajib juga. Mun kita masih dalam keadaan haid, masih dalam keadaan nipas, lalu kita berwudu, haram hukumnya. Mun betampungas saja pang boleh aja. Tampungas. Ada bapak. Imbah tuntung muha aku basuh, tangan pulang aku basuh aja. Boleh lah, boleh hai. Betul muha pulang aku kepala aku isap pulang aja, boleh hai. Betul talinga pulang aku anu aja, boleh hai. Betul batis aku basuh boleh aja. Yang kada boleh napa bila berniat berwudu. Tuh ada boleh mun basuh yang berurutan kayak model kayak wudu aja kada apa-apa. Pahamailah berniat kenapa? Ini kan berniatnya mengangkat orang wudu ini mengangkat hadis kecil, sedangkan hadis besarnya aja belum terangkat. Maka kita paling nah barang siapa berniat berwudu sedangkan inya masih haid kan niat mengangkat hadis kecil sedangkan hadis besarnya belum terangkat haram hukumnya. Nah kita paling pulang barang siapa inya sudah tiis nipas haidnya sudah tiis lalu inya berniat mandi mengangkat hadis besar ada tuh mandi wajib niatnya mengangkat hadis besar ya kalau atau aku mandi wajib karena Allah berarti kan inya tuh mengangkat hadis besar maka asal jangan menggawi pembatal wudu boleh langsung sembahyang walaupun kada berwudu. Nah, itu palingannya. Sebab yang ganal ini mengangkat yang halus. Nah, ganal sudah beres apalagi yang halus. Tapi syaratnya jangan tercapai butuh waktu mandi. Waktu mandi itu nah, jangan tercapai nintoh batal kok. Atau misalnya bakantut. Mau jaga badan supaya jangan tercapai aku kan berniat nih saja aku mandi wajib karena Allah. Mbah tuntung mandi wajib ini asal jangan menggawi pembatal wudu walaupun kada wudu lagi boleh sembahyang kita. Nah, lalu jangan sampai tercapai suanang ini oh, cukup benar. Sakalnya put ya. Nah, batal juga tetap. Ya kalau atau misalnya tak kantut kada tercapai kada bini mah hambet belakang. Nopang tu juga lawasnya mandi ya. Nah, batal juga. Paham lah ya nek. Nah, ini contoh aja nih tapi mudahkan paham. Wa amma yamna'u usulul ma'i ilal basyarati. Nah, dijaga pulang. 1 Islam, tamyiz, an-naqaw anil haid wan nifas. 3 yang keempat dan menghilangkan amma dari sesuatu yamna'u yang mencegah usulul ma'i sampainya air ilal basyarati ke kulit. Nah, dihilangkan itu napa-napa itu. Nah, itu termasuk syarat juga bila itu kada dihilangkan itu tadi pembahasannya masalah tato tadi termasuk ya lah. Yang tato yang titik kapan tadi tuh. Nah, lem, hindiplas segala macam itu bilanya ada nih tuh atau bisa jawabin sirip iwak. Sirip iwak ikan mas tuh peganal bener. Sirip iwak ikan mas. Nah, iwak ikan mas tuh peganal siripnya. Iwak ikan mas tuh pina. Nah, ganal siripnya. Maka iwak maka ikannya lah. Siripnya tuh ganal. Ada sekalinya di sini kita kada melihat. Tuntung baudu hanya melihat kayak ganalnya aja. Maka 3 buting bertikap sini pulang. Nah, itu paksa bahasa baudu. Kada sah wudunya karena yang di bawah sirip itu kada dialiri oleh banyu. Itu. Maka jadi imam pulang sekalinya. Sudah. Tuntung sembahyang sudah jadi imam kayak apa? Kita bahasa jangan berkisah. Saja. Mungkin kita berkisah sama sekitan diulang sembahyangnya. Asal kita jangan berkisah aja kita aja mengulang. Lalu berikutnya pulang syarat wudu wa an la yakuna ala udwin ma yughayyirul ma'a. Nah, ini penting juga bahwa tidak ada di kulit itu di salah satu anggota wudu tadi sesuatu benda
Yughayyirul ma'a, yang ketika air menyentuh benda tersebut lalu merubah keadaan air. Nah, yang tadi teh tepung, galapung, adunan pisang bakas mulah limping nih. Nah, ada di sini betikap, atau ada di muha misalnya, atau ada di anggota wudu nih, di batis, atau di sini mah nggak ada kelihatan. Nah, betikap. Lalu kita berwudu misalnya, banyunya sedikit, banyunya sedikit. Nah, sekalinya ini banyak juga sekalinya yang betikapan telapung galapung tadi nih. Lalu kita ketika bersiul tangan, nah banyu yang sedikit tadi tercampur dengan galapung tadi, lalu berubah jadi adunan galapung di sini. Nah, berubah ada banyu tadi, ada sah wudunya. Jadi jangan sampai ada sesuatu yang merubah. Tapi mau sedikit aja takipai, banyunya banyak itu kada apa-apa. Boleh-boleh aja, langsung takipai. Jadinya kan kada merikit tanya. Munnya merikit merubah keadaan banyu kada sah. Entah. Mandi wajib gitu aja sama. Nah, apakah ditahan di katiak sekali soalnya satrup itu nih. Satrup perasaan apakah rasa kambang madu. Nah, tarandam di sini, Bang. Lalu bah mandi tadi pacahnya. Nah, lalu banyu tadi tak campur banyu satrup. Nah, berubah banyu narannya. Nah, nih entah. Kadang mesti harus kayak itu, Bang. Atau misalnya kita hendak mandi, belum lagi mandi, banyu kita sediakan. Sekalinya banyu tadi tercampur yang adunan ini teh. Kita mandi tuh nih, hendak mandi. Nah, lihat ya dulu. Bilangnya merubah suasana banyu tadi, ampi sambatannya banyu mutlak, kada kawa dipakai untuk mandi wajib dan berwudu. Tapi kalau masih sambatannya kawa dipadakan banyu mutlak, bisa dipakai walaupun tercampur adunan. Kayak apa caranya aja, batasnya asal jangan tercampur sampai mengakibatkan campurannya tadi merubah banyu dalam keadaan perubahan yang parah. Nah, batasnya kayak apa? Caranya kayak ini. Banyu yang dalam ember tadi kita tahu benar keguguran galapung sedikit. Ya kalau sedangkan banyunya kurang 2 kulah. Jadi kita ini berubahkah kadakah? Perubahannya parahkah kadakah? Kita tahunya masuk galapung, maka seberapa tuh galapungnya. Nah, maka kita kiau orang bini kah anak kah kita takuni ini banyu apa aja kita. Orang yang menyambat menilai, kita jangan menilai karena kita pelakunya tadi. Nah, orang yang menilai. Lalu orang tuh dicium-ciumnya. Banyu nih bau banyu masih ya. Kita berdiam aja jangan pada campur galapung. Banyu biasa nih. Bagus saja nih aja. Nah, berarti kawa di bau-bau do. Jadi penilaian orang. Tapi bila orang tuh melihat di gayung tadi ini melihat, ini adunan apa ini aja. Berarti banyak nenarnya galapungnya sepertinya menyambat adunan. Ini adunan limping banyaknya di ember nih aja. Nah, berarti banyak narannya orang menyambat. Berarti ampi sambatannya banyu mutlak. Siapa yang menentukan? Orang yang kada tahu kisahnya. Pahamlah. Paham juga kah? Ini ember bisi banyu mutlak hendak mandi wajib, kaguguran satrup sebutul. Oh, kita tahu, cuma kita berubah kada aja kita, orang yang menilai. Jadi ketika orang jangan melihat, ini banyu bersih jarang. Kalau di bodoh nih ya, cium-ciumnya banyu biasa aja, kada apa-apa, banyu kayak biasa aja. Sah di bodoh oleh kita sendiri, walaupun kita tahu tercampur satrup, berarti perubahannya kada parah. Tapi kalau orang sudah melihat, mau di banyu satrup nih hendak bersalamatan enggak aja, banyak bener di ember nih aja, berarti kan habang tuh warnanya sudah. Paham lah. Nah, sudah paham pihaknya kita. Wallahu a'lam. Insyaallah kita sambung. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير خلق كلهم يا رب بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين الحمد لله